Jadi kali ini kita akan ke tempat bersejarah ya. Aduh ya Allah, jalannya gini banget. Oh ini jujur baru pertama kali kesini. Jadi yang udah pernah kesini itu cuma mereka doang, ini berdua nih. Aduh. Assalamualaikum, punten. Naon? Ada 2 tingkatnya. Oh jadi bentuk nate bukit ya teh. Tanya saya baru. Halus juragan. Nah jadi ini di tengah-tengah ada ya suara.